Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, ajjuposatho cātuddasā, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho uposathaṃ kareyya, pātimokkhaṃ uddiseyya, kaṃ saṅghassa pubbakiccaṃ parisuddhaṃ āyasmanto ārocetha, pātimokkhaṃ uddisessāmi, taṃ sabbe vasantā sādhukaṃ suṇoma manasikaroma. Yassa siyā āpatti, so āvikareyya, asantiyā āpattiyā tuṇhī bhavitabbaṃ. Tuṇhībhāvena kho panāyasmante parisuddhāti vedissāmi. Yathā kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evamevaṃ evarūpāya parisāya yāvatatiyaṃ anussāvitaṃ hoti. Yo pana bhikkhu yāvatatiyaṃ anussāviyamāne saramāno santaṃ āpattiṃ nāvikareyya, sampajjimussāvitassa hoti. Sampajjimussāvito kho panāyasmanto antarāyiko dhammo vutto bhagavatā, tasmā saramānena bhikkhunā āpannena visuddhāpekkhena na santī āpatti āvikātabbā. Āvikatā hissa phāsu hoti. Uddhaṃ kho āyasmanto nidaanaṃ tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Nidānuddeso niṭṭhito. Tatra ime cattāro pārājikā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ saṅghaṃ sājīvasamāpanno saṅghaṃ apaccakhāya dubbalyaṃ anāvikatvā medhanaṃ dhammaṃ pariseveyya, antamaso tiracchānagatāyapi, pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu gāmē vā araññe vā adinnaṃ theyyasaṅkhātaṃ ādiyeyya yathārūpe adinne tena rājāno coraṃ gahetvā haneyyaṃ vā bandheyyaṃ vā pabbājeyyaṃ vā, corosi bhīrosi mūḷhosi thenosīti, tathārūpaṃ bhikkhu adinnaṃ ādiyamāno ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ jīvitā voropeyya, satthahārakaṃ vā pariyeseyya, maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ambho purisā kanto himinā pāpakena jīvitena matante jīvitā seyyoti, iti ciranucchitasaṅkappo anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanussadhammaṃ attopanāyikaṃ alamarayintassanaṃ samudācareyya, cinaminti pasāmeti, taparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā āpanno visuddhāpekkho evaṃ vadeyya, ajjayameva āvuso vacaṃ ajjayameva apāsaṃ pasāmi, tucchaṃ musā va labhanti aññatra adhimānā, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Uddhaṃ kho āyasmanto cattāro pārājikā dhammā, yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā na labhati bhikkhu saddhaṃ saṃvāsaṃ, yathā pure tathā pacchā, pārājiko hoti asaṃvāso. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pārājikuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto terasa saṅghe disesā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sañcetanikā sukkavisaṭṭhi aññatra supinantā saṅghe diseso. Yo pana bhikkhu ādinno vippamāṇatena cittena mātugāmena saddhaṃ kāyasaṃsaggaṃ samāpajjeyya, hatthaggaṃ vā vaṇṇaggahaṃ vā aññatarassa vā aññatarassa vā aṅgassa parāmasanaṃ, saṅghe diseso. Yo pana bhikkhu ādinno vippamāṇatena cittena mātugāmaṃ tuṭṭhāhi vācāhi obhāseyya, yathātaṃ yāvayāva taṃ matthunupasañhitāhi, saṅghe diseso. Yo pana bhikkhu ādinno vippamāṇatena cittena mātugāmassa santike attakāmapāricariyāya vānaṃ bhāseyya, etadaggaṃ bhikkhūnaṃ paricariyaṃ yamīdasaṃ sīlavantaṃ kalyāṇadhammaṃ brahmacāriyaṃ etena dhammena paricareyyāti matthunupasañhitena, saṅghe diseso. Yo pana bhikkhu saññārattaṃ samāpajjeyya, atthāya vā purusamattaṃ purusassa vā atthimattaṃ geyyaṭṭhāne vā cāraṭṭhāne vā antamaso taṅkhaṇikāyapi, saṅghe diseso. Saññācikāya pana bhikkhunā kuṭaṃ kārayamānena assāmikaṃ attuddesaṃ pamāṇikā kāretabbā, tadaggaṃ pamāṇaṃ dīghasā dvimassa vidatthiyā sugatavidatthiyā tiriyaṃsattantarā bhikkhū abhinetabbā vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ saparakkamanaṃ, sārambhe ce bhikkhu vatthusmiṃ aparakkamane saññācikāya kuṭaṃ kāreyya, bhikkhū vā anabhineyya vatthudesanāya pamāṇaṃ vā attakāmeyya, saṅghe diseso. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena sassāmikaṃ attuddesaṃ bhikkhū abhinetabbā vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ saparāparaṃ sārambhe ce bhikkhavo tasmā aparākkamaṇe mahallakaṃ vohāraṃ kareyya bhikkhave anapphanavatthudesanāya saṅghīti seso. Yo pana kho bhikkhu tathāgato so appaṭivattamūlakena pārājikena dhammena anuddhaṃseyya abhivinimanaṃ imaṃ mahābrahmacariyañca vāyanti tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā amūlakañca vattaṃ adhikaraṇaṃ hoti kho catūsaṃ paṭiṭṭhāti saṅghīti seso. Yo pana kho bhikkhu tathāgato so appaṭivatto aññākoṇḍaññassa adhikaraṇassa kañci telesaṃ upādāya pārājikena dhammena anuddhaṃseyya abhivinimanaṃ imaṃ mahābrahmacariyañca vāyanti tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā aññākoṇḍaññañca vattaṃ adhikaraṇaṃ hoti kho catūsalesamatto upādāno bhikkhu catūsaṃ paṭiṭṭhāti saṅghīti seso. Yo pana bhikkhu samaggassa saṅghassa bhedāya parakkameyya bhedena saṃvattanikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya paggaha tattha so bhikkhu bhikkhave evamassa vicayo me āyasmā samaggassa saṅghassa bhedāya parakkami bhedena saṃvattanikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya paggaha adhāsi sametāyasmā saṅghena samaggo hohi saṅgho sammodamāno avivadamāno ekuddeso phāsu vohartīti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya so bhikkhu bhikkhū yeva tadidaṃ samobhesabbo tassa panissakī yeva tadidaṃ ce samobhesayamāno taṃ panicceyya acetaṃ kusalaṃ no ce panicceyya saṅghīti seso. Daseva kho pana bhikkhū sabhikkhū honti anavajjatā vegavheṭakā ekā vā dvā vā tayā vāti evaṃ vadeyyuṃ me āyasmanto etaṃ bhikkhuṃ kiñca vuccotha dhammavīti ce so bhikkhu viriyavīti ce so bhikkhu amhākañce so bhikkhu chandāyaruciñca ādāya voharati ciṇṇetena rūpasāde amhākampetaṃ khamati iti te bhikkhū bhikkhūhi evamāsu iriyā me āyasmanto evaṃ avuccotha na ce so bhikkhu dhammavīti na ce so bhikkhu viriyavīti me āyasmantānaṃ pasaṃ gabbhetu ruccatha sametāyasmantānaṃ saṅghena samaggo hohi saṅgho sammodamāno avivadamāno ekuddeso phāsu vohartīti. Evañca te bhikkhū bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyyuṃ te bhikkhū bhikkhūhi yeva tadidaṃ samobhesabbī tassa panissakī yeva tadidaṃ ce samobhesayamāne taṃ panisseyyuṃ acetaṃ kusalaṃ no ce panisseyyuṃ saṅghīti seso. Bhikkhu paneva duppaṭicaccāmakā hoti uddesapariyāpannesu sikkhāpadesu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno attānaṃ avacanīyaṃ karoti memaṃ āyasmanto kiñca vuccotha kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā ahampā āyasmantena kiñci vadāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā viramettha mama avacanīyāti. So bhikkhu bhikkhūhi evamāsu iriyā attānaṃ avacanīyaṃ akāsi avacanīyameva attānaṃ karotu āyasmā bhikkhū vadetha sahadhammena bhikkhūpi āyasmantaṃ vadentu sahadhammena evaṃ saṃvatthetassa bhikkhū parisāyatitaṃ aññamaññavacanena aññamaññavuṭṭhāpanenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya so bhikkhu bhikkhūhi yeva tadidaṃ samobhesabbo tassa panissakī yeva tadidaṃ ce samobhesayamāno taṃ panicceyya acetaṃ kusalaṃ no ce panisseyyā saṅghīti seso. Bhikkhu paneva aññataraṃ gāmaṃ vā nagaraṃ vā upanissāya viharati kuladūsako pāpasamācāro tassa kho pāpakā samācārā disāni ceva suyāni ca kulāni ca tiṇuddutthāni disāni ceva suyāni ca. So bhikkhu bhikkhūhi evamāsu iriyā āyasmā kho kuladūsako pāpasamācāro āyasmato kho pāpakā samācārā disāni ceva suyāni ca kulāni cāyasmā tāduṭṭhāni disāni ceva suyāni ca. So bhikkhu bhikkhūhi evamāsu iriyā āyasmā kho kuladūsako pāpasamācāro āyasmato kho pāpakā samācārā disāni ceva suyāni ca pakkametāyasmā imamhā āvāsā yanti adhivesanāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno te bhikkhū evaṃ vadeyya chandagāmino ca bhikkhū dosagāmino ca bhikkhū mohagāmino ca bhikkhū bhayagāmino ca bhikkhū tādiсе kāye āpattiyā ekaccaṃ pabbājenti ekaccaṃ na pabbājenti iti. So bhikkhu bhikkhūhi evamāsu iriyā me āyasmā evaṃ avaca na ca bhikkhū chandagāmino na ca bhikkhū dosagāmino na ca bhikkhū mohagāmino na ca bhikkhū bhayagāmino āyasmā kho kuladūsako pāpasamācāro āyasmato kho pāpakā samācārā disāni ceva suyāni ca kulāni cāyasmā tāduṭṭhāni disāni ceva suyāni ca pakkametāyasmā imamhā āvāsā yanti adhivesanāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya so bhikkhu bhikkhūhi yeva tadidaṃ samobhesabbo tassa panissakī yeva tadidaṃ ce samobhesayamāno taṃ panicceyya acetaṃ kusalaṃ no ce panisseyyā saṅghīti seso. Uṭṭhaṭṭhā kho āyasmanto terasa saṅghīti sesā dhammā nava. Paṭhamā pattika cattāro yeva tadiyā kāye saṅgho aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā yāvathahaṃ cīvaraṃ paricchādeti tāvathahaṃ tena bhikkhunā kammaṃ pavatthabbaṃ pavuṭṭhaparivāsena uttaraṃ chārattaṃ bhikkhumenatāya pacchitabbaṃ. Chandamenato bhikkhu yattha vīsatigaṇo bhikkhusaṅgho tasso bhikkhu abbhetabbo ekenapi ce ūno vīsatigaṇo bhikkhusaṅgho taṃ bhikkhuṃ abbheyya so ca bhikkhu anabbhito te ca bhikkhū kareyyaha yaṃ tattha sāmī ci tatthāyasmante pucchāmi kaccattha parisuddhā dutiyampi pucchāmi kaccattha parisuddhā tatiyampi pucchāmi kaccattha parisuddhā parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī evametaṃ dhārayāmi saṅghīti seso. Uddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto dve aniyatā dhamme uddesaṃ āgacchante. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhaṃ eko ekāyaraho paricchāne āsane alaṅkammya niyena nisajjaṃ kappeyya dhammenaṃ saddheyyassa upāsakā disvāttānaṃ dhammānaṃ aññatarena vadeyya. pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā nissajjaṃ bhikkhu paṭijīvanittānaṃ dhimmiṃ aññatarena karitabbo pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā yena vā sā saddheyyassa upāsakā vateyya tena saha bhikkhu karitabbo ayaṃ dhammo aniyatā na heva khāva parappajjanā asanā hoti nīlaṅkamya alañcakā hoti mendukimmaṃ tuddolāvacca obhesataṃ. Yo pana kho tathārūpe āsane mendukimmaṃ saddhaṃ eko ekāyaraho pariññāne āsane nissajjaṃ kappeyya dhimmiṃ saddheyyassa upāsakā disvādvānaṃ dhimmiṃ aññatarena vateyya saṅghādisesena vā pācittiyena vā nissajjaṃ bhikkhu paṭijīvanimmino dvānaṃ dhimmiṃ aññatarena karitabbo pārājikena saṅghādisesena vā pācittiyena vā yena vā sā saddheyyassa upāsakā vateyya tena saha bhikkhu karitabbo ayampi dhammo aniyatā. Uttarattha kho āyasmanto dve niyatā dhamme tatthāyasmanti pucchāmi kaccattha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi kaccattha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi kaccattha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī evametaṃ dhārayāmi. Aniyatuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto taṃsanissaggiyā pācittiyā dhamme uddesaṃ āgacchante. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā ubbhatasmiṃ kaṭhine dasāhaparamaṃ atirekacīvaraṃ dhāretabbaṃ taṃ attikkāmi yato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā ubbhatasmiṃ kaṭhine ekarattampi ce bhikkhu ticīvarena vupavaseyya aññatra bhikkhusammatiyā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā ubbhatasmiṃ kaṭhine bhikkhunā paneva akālacīvaraṃ uppajjeyya ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ paṭiggahetvā khappameva karitabbaṃ no cassa pāripūramassa paramantena bhikkhunā taṃ cīvaraṃ nikkhipitabbaṃ ūnassa pāripūramassa satiyā paccāsāya tato ce uttaraṃ nikkhipeyya satiyāpi paccāsāya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā purāṇacīvaraṃ dhovepeyya rajjepeyya ākālaṭṭhapeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā hatthattacīvaraṃ paṭiggaṇheyya aññatra pārivattakā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikaṃ gahapatiṃ vā gahapatānaṃ vā cīvaraṃ viññāpeyya aññatra samayā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo acchinnacīvaro vā hoti bhikkhu natthicīvaro vā ayaṃ tattha samayo. Tañce aññātiko gahapati vā gahapatāne vā bahūhacīvare abhihaṭṭhuṃ pavareyya santaruttaraparamantena bhikkhunā tato cīvaraṃ sāditabbaṃ tato ce uttaraṃ sādiyeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātikassa gahapatissa vā gahapatānayā vā cīvaracetāpanaṃ upakaṇā hoti iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā atthānāmaṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādessāmīti. Tattha ce so bhikkhu pubbe appavarittā upasaṅkamitvā cīvaravikappaṃ āpajjeyya sādhu uttamaṃ āyasmā iminā cīvaracetāpanena evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā acchādehīti kalyāṇakaṃ ñātaṃ upādeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa uppannam aññātikānaṃ gahapatīnaṃ vā gahapatānānaṃ vā paccekacīvaracetāpanā upakaṇā hoti imehi mayaṃ paccekacīvaracetāpanehi paccekacīvarāni cetāpetvā atthānāmaṃ bhikkhuṃ cīvarehi acchādessāmāti. Tattha ce so bhikkhu pubbe appavarittā upasaṅkamitvā cīvaravikappaṃ āpajjeyya sādhu uttamaṃ āyasmanto imehi paccekacīvaracetāpanehi evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā acchādetha ubho vasantā ekenāti kalyāṇakaṃ ñātaṃ upādeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa rājā vā rājubhoggo vā brāhmaṇo vā gahapatiko vā dūtena cīvaracetāpanaṃ pahiṇeyya iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā atthānāmaṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādehīti. So ce dūto taṃ bhikkhuṃ evaṃ vadeyya upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya idaṃ kho bhante āyasmantaṃ uddissa cīvaracetāpanaṃ ābhataṃ paṭiggaṇhātu āyasmā cīvaracetāpananti. Tena bhikkhunā so dūto evamassa cittiyo na kho mayaṃ āvuso cīvaracetāpanaṃ paṭiggaṇhāma cīvarañca kho mayaṃ paṭiggaṇhāma kālena kappeyyanti. So ce dūto taṃ bhikkhuṃ evaṃ vadeyya atthi panāyasmato koci veyyāvaccakaroti cīvaratthakena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakaro nissitabbo ārāmiko vā upāsako vā eso kho āvuso bhikkhūnaṃ veyyāvaccakaroti. So ce dūto taṃ veyyāvaccakaraṃ saññāpetvā taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya yaṃ kho bhante āyasmā veyyāvaccakaraṃ nissaññato samaye upasaṅkamatu āyasmā kālena cīvarena na taṃ acchādessatīti. Cīvaratthakena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakaro upasaṅkamitvā dvattikkhattuṃ cātayamāno sarayamāno taṃ cīvaraṃ abhinipphāteyya iccetaṃ kusalaṃ no ce abhinipphāteyya catukkhattuṃ pañcakkhattuṃ chakkhattuparamaṃ taṇhābhūtena uddissa ṭhātabbaṃ catukkhattuṃ pañcakkhattuṃ chakkhattuparamaṃ taṇhābhūtena uddissa ṭhāyamāno taṃ cīvaraṃ abhinipphāteyya iccetaṃ kusalaṃ no ce abhinipphāteyya tato ce uttaraṃ vāyamamāno taṃ cīvaraṃ abhinipphāteyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ no ce abhinipphāteyya yatassa cīvaracetāpanaṃ pahīnattha na taṃ tassa bhikkhuno kañci atthaṃ anubhoti yuñjantāyasmanto sakaṃ me vosakaṃ vanassati ayaṃ tattha sāmīci. Cīvaravaggo paṭhamo. Yo pana bhikkhu kosiyamissakaṃ santhataṃ kārāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu suttakāḷakānaṃ eḷakalomānaṃ santhataṃ kārāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā santhataṃ kārayamānena dve bhikkhave suttakāḷakānaṃ eḷakalomānaṃ tatiyaṃ ādiṭṭhānaṃ catutthaṃ gocariyānaṃ anādāye ce bhikkhu dve bhikkhave suttakāḷakānaṃ eḷakalomānaṃ tatiyaṃ ādiṭṭhānaṃ catutthaṃ gocariyānaṃ navaṃ santhataṃ kārāpeyya Nissakiyaṃ pācittiyaṃ. Nisetanaṃ navaṃ pana bhikkhunā santhataṃ kārāpetvā chappasāne theritabbaṃ āhurāne ce channaṃ vāsanaṃ taṃ santhataṃ visajjetvā āvajjetvā viya aññaṃ navaṃ santhataṃ kārāpeyya. Nissakiyaṃ pācittiyaṃ. Nisetanaṃ pana bhikkhunā kārayamānena purāṇasanthatassa samantā sugatavidatthi ādetappatuppakaraṇāya anāde ce bhikkhu purāṇasanthatassa samantā sugatavidatthaṃ navaṃ nisetanasanthataṃ kārāpeyya. Nissakiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhunā paneva adinnamakkapaṭipannassa elakalomini uppajjeyyaṃ ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbīti paṭiggahetvā dviyojanaparamaṃ attahāretabbe asante hārake tato caturaṃ hareyya asante pahārake. Nissakiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā elakalomini dhūvipeyya nikkhippeyya ākaudāpeyya. Nissakiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cetorūparajataṃ uggaṇheyya uggaṇhāpeyya opanakkhattaṃ sādiyeyya. Nissakiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu niyānappakārakaṃ rūpiyasaṃvohāraṃ samāpajjeyya. Nissakiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu niyānappakārakaṃ kāyavakkayaṃ samāpajjeyya. Nissakiyaṃ pācittiyaṃ. Kausiyavaggo dutiyo dasāhaparamaṃ atirekapatto theritabbo taṃ attakkammayato. Nissakiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ūnapaññapādānena pattena aññaṃ navaṃ pattaṃ cetāpeyya. Nissakiyaṃ pācittiyaṃ. Tena bhikkhunā so patto bhikkhuparissāya nissajjatabbo. Yo ca tassa bhikkhuparissāya pattapariyunto so ca tassa bhikkhuno pīditabbo ayante bhikkhu patto yāva bhedane theritabbo'ti. Ayaṃ tattha sāmīci. Yāni kho pana tāni paṇītabhojanāni nisēdetaṃ sapparivaṇṇataṃ telaṃ tāni paṭiggahetvā sattāhaparamaṃ sandhikarakaṃ paribhuñjitabbāni taṃ attakkammayato. Nissakiyaṃ pācittiyaṃ. Māsaseso gimhā nantivassikassa haṭṭhakacīvaraṃ pariyesitabbaṃ aḍḍhamāsaseso gimhā nanti katvā nivesatabbaṃ āhurāne ce māsaseso gimhā nanti katvā niveseyya āhurāne aḍḍhamāsaseso gimhā nanti katvā niveseyya. Nissakiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sāmaṃ cīvaraṃ datvā kupito anattipadāno acchindeyya acchindāpeyya. Nissakiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sāmaṃ suttaṃ viññāpetvā tantavāya cīvaraṃ viññāpeyya. Nissakiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātako gahapati vā gahapatānī vā tantavāya cīvaraṃ viññāpeyya. Tattha ce so bhikkhu pubbe tantavāye upasaṅkamitvā cīvaravikappaṃ āpajjeyya idaṃ kho āvuso cīvaraṃ maṃ vijjati āyatañca karotha vuttitañca appitañca suppavāyitañca suvilekhitañca suvitacchitañca karotha appeva niyamamāyampi āyasmantānaṃ kañcimataṃ anupaṭiccheyamīti. Evañca so bhikkhū kañcimataṃ anupaṭiccheyya antamaso pana pattamattampi. Nissakiyaṃ pācittiyaṃ. Dasāhānāgataṃ kaṭṭhakattemāse puṇṇamaṃ bhikkhunā paneva accekacīvaraṃ uppajjeyya accekaṃ maññamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ paṭiggahetvā dviyojanaparamaṃ attahāretabbe hārake tato caturaṃ hareyya asante pahārake. Nissakiyaṃ pācittiyaṃ. Upavassaṃ kho pana kaṭṭhakapuṇṇamaṃ yāni kho pana tāni āraññikāni senāsanāni sāsaṅkasammatāni sappaṭibhayāni tathārūpesu senāsanesu viharanto ākaṅkhamāno tiṇṇaṃ cīvarānaṃ aññataraṃ cīvaraṃ antaraghare nikkhipeyya siyā ca tassa bhikkhunā koci vā paccayo tena cīvarena vuppavāsāya chirattaparamantena bhikkhunā tena cīvarena vuppavasitabbaṃ tato ca uttaraṃ vuppavaseyya aññatra bhikkhusammatiyā. Nissakiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jhānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pharaṇataṃ attano pariṇāmeyya. Nissakiyaṃ pācittiyaṃ. Pattavaggo tatiyo tattha kho āyasmanto tassa nissakiye pācittiyā dhamme tatthāyasmante pucchāmi kaccittha parisuddhā dutiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā tatiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī evametaṃ dhārayāmi. Nissakiye pācittiyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto dvenavuti pācittiyā dhamme uddesaṃ āgacchante. Sampajjinussāvīti pācittiyaṃ. Āmissavādī pācittiyaṃ. Bhikkhuvesaññī pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannaṃ pattassa dhammaṃ viññāya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannena uttaravratatarattaṃ sahaseyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena sahaseyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmassa uttarichappaññavicchedadhammaṃ deseyya aññatra viññūhina parisuddhaviggahena pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannassa uttarimanussadhammaṃ āroceyya bhūtasmaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa tuṭṭhalaṃ apattaṃ anupasampannassa āroceyya aññatra bhikkhusammatiyā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu paṭhavaṃ khaṇeyya khaṇāpeyya pācittiyaṃ. Musāvādavaggo paṭhamo. Bhūtagāmapāṭabyatāya pācittiyaṃ. Aññavādakavahesake pācittiyaṃ. Ujjhāpanake khiyyanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghikaṃ mañcaṃ vā peṭṭhaṃ vā bhisaṃ vā kocchaṃ vā ajjhokāse santharitvā vā santharāpetvā vā taṃ pakkamanto neva uddhareyya na uddharāpeyya anappucchaṃ vā gaccheyya Pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghe vihāre seyyaṃ santharitvā ve santharāpetvā ve taṃ pakkamanto neva uddhareyya na uddharipeyya na pucchaṃ vikaccheyya. Pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghe vihāre jiyānaṃ pubbūpagataṃ bhikkhumanupakhajja seyyaṃ kappeyya saṅgho hetu bhavissati sā pakkamissatīti etadeva paccayaṃ akaratvānaññaṃ. Pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhuṃ kupito anatimānito saṅghikā vihārā na gaṭṭheyya na gaṭṭhapeyya. Pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghe vihāre upare vihāsakūṭayāha catvārakaṃ mañcaṃ ve pīṭhaṃ ve abhiniseceyya ve abhinipajjeyya. Pācittiyaṃ. Mahallakaṃ pana punabbhāraṃ kariyamānena yeva dvārakosā akālapaṭṭhānāya alāpassanti parikrammeyya yāvatassa panassa pariyāyaṃ apariteti te adhiṭṭhapeyya tato ce uttaraṃ aparihete piṭṭhito tiṭṭheyya. Pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jiyānaṃ sattānakaṃ udakaṃ tiṇaṃ ve mettakaṃ ve sañceyya sañcāpeyya. Pācittiyaṃ. Dhūtakemava go dutiyo. Yo pana bhikkhu asammato bhikkhuniyā āvatteyya. Pācittiyaṃ. Sammatopi ce bhikkhu atthaṅgatesu ṭhaye bhikkhuniyā āvatteyya. Pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhunūpassayaṃ upasaṅkamitvā bhikkhuniyā āvatteyya aññatra samayā. Pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo. Kalyāṇe hoti bhikkhuniyāyaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya āmisahetukaṃ bhikkhuniyā āvattantīti. Pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ dadeyya aññatra pārivattakā. Pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ sappeyya sappepeyya. Pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṃvaseyya ekaddhenena ekaṃ paṭipajjeyya antamaso gimantaraṃpi aññatra samayā. Pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo. Saddakavīro hoti maggo sāsaṅkasammato saddabhayo ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṃvaseyya ekanevaṃ adhiruheyya uddhaṃ gimhānaṃ ve adho gimhānaṃ ve aññatra tiriyantaranāya. Pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jiyānaṃ bhikkhunī paripācitaṃ paṇḍapātaṃ bhuñjeyya aññatra pubbehi samārambhe. Pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ eko ekāya raho nisajjaṃ kappeyya. Pācittiyaṃ. Ovādavaggo tatiyo. Akalyāṇena bhikkhunā eko avasatthapāṇo bhuñjitabbo tato ce uttaraṃ bhuñjeyya. Pācittiyaṃ. Gaṇabhojane aññatra samayā. Pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo. Kalyāṇasamayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo adhyānakaraṇasamayo niyamebharūhanasamayo mahāsamayo samaṇabhattasamayo ayaṃ tattha samayo. Paramparabhojane aññatra samayā. Pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo. Kalyāṇasamayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo ayaṃ tattha samayo. Bhikkhuṃ paneva kulaṃ upagataṃ pūvehi ve maddhehi ve abhihaṭṭhaṃ pavāreyya ākaṅkhamānena bhikkhunā dvattipattapūrā paṭiggahetabbi tato ce uttaraṃ paṭiggaṇheyya. Pācittiyaṃ. Dvattipattapūre paṭiggahetvā tato nīharitvā bhikkhu saddhiṃ saṃvasabyaṃ ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu bhuttāvaṃ yo Yo pana bhikkhu accelakassa ve paripūjikassa ve paripūjikāya ve sahatthā khādanīyaṃ ve bhojanīyaṃ ve dadeyya. Pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya ehāvuso gimaṃ gāmaṃ ve paṇeyya bhavissassa mittikkassa dīpetvā ve adīpetvā ve ūyujjeyya gacchāvuso nimetteyya saddhiṃ baddhā ve nisajjeyya ve bhāsā hoti ekakasmiṃ gathā ve nisajjeyya ve bhāsā hotīti etadeva paccayaṃ karatvānaññaṃ. Pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu subhojane kule anupakhajja nisajjaṃ kappeyya. Pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu metukamena saddhiṃ raho padakkhiṇe āsane nisajjaṃ kappeyya. Pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu metukamena saddhiṃ eko ekāya raho nisajjaṃ kappeyya. Pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sabhatto samāno santaṃ bhikkhuṃ anappucchā purebhattaṃ ve pacchābhattaṃ kulesa cārattaṃ āpajjeyya. Pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu Tatthāyaṃ samayo. Cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo ayaṃ tattha samayo. Akalyāṇena bhikkhunā cātummāsapacchapavāraṇā sāditabbā aññatra punappavāraṇāya aññatra niccappavāraṇāya tato ce uttaraṃ sādiyeyya. Pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu uyuttaṃ senaṃ dassanāya gaccheyya aññatra tathārūpapaccayā. Pācittiyaṃ. Seyyathā ca tassa bhikkhuno koci deva paccayo senaṃ gamaneyya dvirattatarattaṃ tena bhikkhunā senāya sittabbaṃ tato ce uttaraṃ vaseyya. Pācittiyaṃ. Dvirattatarattañce bhikkhu senāya samāno uyyuttakaṃ ve pālakaṃ ve senābyūhaṃ ve anekadassanaṃ ve gaccheyya. Pācittiyaṃ. Accelakavaggo pañcamo. Surāmerayapāne pācittiyaṃ. Aṅgulippatodake pācittiyaṃ. Udake hassadhamme pācittiyaṃ. Anātariye pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhaṃsapeyya. Pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu akalyāṇo visayavinayāpekkho cuttaṃ samādaheyya samādahāpeyya aññatra tathārūpapaccayā. Pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu orenaḍḍhamhi saṅgaheyya aññatra samayā. Pācittiyaṃ. Tiyābbo meso seso gimhānanti katvānassa pattamo meso ajjeti aṭṭhāya meso uṇhasamayo parālāpasamayo kalyāṇasamayo kammasamayo adhyānakaraṇasamayo veṭavuṭṭhisamayo ayaṃ tattha samayo. Navaṃ pana bhikkhunā cīvaralēpena tiṇṇaṃ tuppiṇakaraṇaṃ aññataraṃ tuppiṇakaraṇaṃ ādetavyaṃ, nīlaṃ vā kaṭṭhamaṃ vā kalasamaṃ vā anādicchikho tiṇṇaṃ tuppiṇakaraṇaṃ aññataraṃ tuppiṇakaraṇaṃ navaṃ cīvaraṃ paribhuñjeyya. Pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhūssa vā bhikkhuniyā vā sakkhamānāya vā sāmaṇerassa vā sāmaṇeriyā vā sāmaṃ cīvaraṃ vikappetvā apaccuddhārakaṃ paribhuñjeyya. Pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu pattacīvaraṃ vā nisetanaṃ vā sucikaraṃ vā kāyabyandhanaṃ vā apanidheyya vā apanidhepeyya vā antamasāvahasāpekkho pi pācittiyaṃ. Surāpānavyakoṭṭhajjhatthā. Yo pana bhikkhu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno evaṃ, yo pana bhikkhu sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropeyya. Pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jeṇṇaṃ sappāṇakaṃ udakaṃ paribhuñjeyya. Pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu yathādhammaṃ nihatādhikaraṇaṃ punakammāyuko ṭheyya. Pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jeṇṇaṃ tuddhullaṃ apattaṃ paṭicchādeyya. Pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jeṇṇaṃ ūnavīsativassaṃ puggalaṃ upasampādeyya, so ca puggalo anupasampanno, te ca khukkarayaha, idaṃ tasmaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jeṇṇaṃ theyyasaddhena saddhaṃ saṃvidhiyya ekadhenumekaṃ paribhuñjeyya antamasāvakemattarampi pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jeṇṇaṃ medhukemena saddhaṃ saṃvidhiyya ekadhenumekaṃ paribhuñjeyya antamasāvakemattarampi pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya: tathāhaṃ bhikkhavatā dhammaṃ desitaṃ ācīnīmi, yathā yeme antarāyikā dhamme vuttā bhikkhavatā te paṭisevato nīlaṃ antarāyāyāti, evañca so bhikkhūhi vuccamāno bhikkhu bhikkhūhi evamassa vicattiyo me āyasmā evaṃ avaca me bhagavantaṃ abhicakkhe, na hi sādhu bhagavato abyākkhānaṃ, na hi bhikkhave evaṃ vadeyya: anekapariyāyena āvuso antarāyikā dhamme vuttā bhagavatā, alañca pana te paṭisevato antarāyāyāti, evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya. So bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samābhubisetabbo tassa paṭinissaggeyya, yāvatatiyañce samābhubiseyyamāno taṃ paṭinissajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jeṇṇaṃ tathā nisetaṃ samanuddetaṃ tathā vedine bhikkhunā kataṃ taṃ tatthaṃ apanidhisaddhena saddhaṃ sambhuñjeyya vā saṃvaseyya vā saha veseyyaṃ kappeyya. Pācittiyaṃ. Samaṇuddesopi ce evaṃ vadeyya: tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ācīnīmi, yathā yeme antarāyikā dhamme vuttā bhagavatā te paṭisevato nīlaṃ antarāyāyāti. So samaṇuddeso bhikkhūhi evamassa vicattiyo me āvuso samaṇuddesa antarāyikā dhamme, evaṃ avaca me āvuso samaṇuddesa me bhagavantaṃ abhicakkhe, na hi sādhu bhagavato abyākkhānaṃ, na hi bhikkhave evaṃ vadeyya: anekapariyāyena āvuso samaṇuddesa antarāyikā dhamme vuttā bhagavatā, alañca pana te paṭisevato antarāyāyāti. Evañca so samaṇuddeso bhikkhūhi evamassa vicattiyo ajjatake te vuccamāno tatheva paggaṇheyya. So samaṇuddeso bhikkhūhi evamassa vicattiyo me ajjatake te āvuso samaṇuddesa, na ceva so bhikkhave satthā appaṭisevitabbo, yañca yappaccaññe samaṇuddesa labhanti bhikkhūhi saddhaṃ dvirattatarattaṃ sahaseyyaṃ, sāpi te natthi, carapareva nassati. Yo pana bhikkhu tathā nisetaṃ samaṇuddesaṃ upalāpeyya vā upaṭṭhāpeyya vā sambhuñjeyya vā saha veseyyaṃ kappeyya. Pācittiyaṃ. Sappāṇakavaggo sattamo. Yo pana bhikkhu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno evaṃ vadeyya: na tāvāhaṃ āvuso etasmiṃ sikkhāpade sikkhissāmi, yeva naññaṃ bhikkhuṃ byattaṃ vinayadharaṃ paripucchāmīti. Pācittiyaṃ. Sikkhamānena bhikkhave bhikkhunā aññātabbaṃ paripucchitabbaṃ paripaññitabbaṃ. Ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu pātimokkhe uddissamāne evaṃ vadeyya: Kampanimehi khuddānukhuddakehi sikkhāpadehi uttitthehi yeva teva kukkuccāya vihesāya vilekhanāya saṃvattantīti sikkhāpadavaṇṇanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anvasamiṃ pātimokkhe uddissamāne evaṃ vadeyya: Eteneva kho ahaṃ cīnāmi, ayampi garadhammo suttāgato suttapariyāpanno anvasamiṃ uddesaṃ āgacchatīti. Tañce bhikkhuṃ aññe bhikkhū cīneyyaṃ anusannupapphaṃ. Iminā bhikkhunā phuṭṭhagattaṃ pātimokkhe uddissamāne ko pana vedo bhayyoti, na ca tassa bhikkhuno aññāṇake mutti atthi. Yañca tattha appattaṃ āpannantaṃ yathādhammo karitabbo, uttariñca samohāropitabbo, tassa te āvuso labbhetissati. Catullatthaṃ yaṃ tvaṃ pātimokkhe uddissamāne na sādhukaṃ aṭṭhikatvā manasikarosīti, idaṃ tasmaṃ mohanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupito anattamano pahāraṃ dadeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupito anattamano tilasattikaṃ uggaṇheyya, Pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu amūlakena saṅghādisesena anarthaṃ seyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sañcicca kukkaccaṃ upadaheyya, etesa muhuttampi abhāso bhavissatīti, etadeva paccayaṃ katvā nāññaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ bhiṇhadaṇḍacetanaṃ kalahadātanaṃ vivādāpannānaṃ upassutaṃ daṭṭheyya, yaṃ ime bhaṇissanti taṃ sāsāmīti, etadeva paccayaṃ katvā nāññaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu dhammikānaṃ kammānaṃ chandaṃ datvā pacchā kheyya, dhammaṃ āpajjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghe vinicchayāya kathāya vattamānāya chandaṃ adadvā uṭṭhāyāsanā pakkameyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu samaggena saṅghena cīvaraṃ datvā pacchā kheyya, dhammaṃ āpajjeyya, yathāsantu taṃ bhikkhu saṅghaṃ lābhaṃ paṇāmentīti, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jhānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ paṇataṃ attano puggalassa paṇāmeyya, pācittiyaṃ. Sahadhammikavaggo aṭṭhamo. Yo pana bhikkhu arañño khattiyassa mutthipisattassa anakkhantarā cake anakkhattaratnake pubbe appaṭisaṃvidito antakhalaṃ attakāmeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ratanaṃ vā ratanasammataṃ vā aññatra ajjhārāme vā ajjhāvasathā vā uggaṇheyya vā uggaṇhāpeyya, pācittiyaṃ. Ratanaṃ vā pana bhikkhunā ratanasammataṃ vā aññatra ajjhārāme vā ajjhāvasathā vā uggahetvā vā uggahāpetvā vā nikkhipitabbaṃ, yassa bhavissati so harissatīti, ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu santaṃ bhikkhuṃ anāpucchā vikāle gāmaṃ paviseyya aññatra tathārūpā accāyikā karaṇīyā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aṭṭhimiyaṃ visānamiyaṃ sūcigharaṃ ghārapeyya bhedanakaṃ, pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā mañcaṃ vā peṭṭhaṃ vā addhaṅgalapātakaṃ kāretabbaṃ sugataṅgalena aññatra hetumāya adaḷḷhiyā chedanakaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mañcaṃ vā peṭṭhaṃ vā tūlonaddaṃ ghārapeyya uttūlanakaṃ, pācittiyaṃ. Nisīdanaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇakaṃ kāretabbaṃ, tadidaṃ pamāṇaṃ dīghaso catasso vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ tiyaddaṃ dasā vidatthi, taṃ attakāmeyya yato chedanakaṃ, pācittiyaṃ. Kaṇḍuparajjhātaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇakā kāretabbā, tadidaṃ pamāṇaṃ dīghaso catasso vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ dve vidatthiyo, taṃ attakāmeyya yato chedanakaṃ, pācittiyaṃ. Vassikasādakaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇakā kāretabbā, tadidaṃ pamāṇaṃ dīghaso cha vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ aṭṭhatāya, taṃ attakāmeyya yato chedanakaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sugatacīvarappamāṇaṃ cīvaraṃ ghārapeyya atirekaṃ vā chedanakaṃ, pācittiyaṃ. Tadidaṃ sugatassa sugatacīvarappamāṇaṃ dīghaso nava vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ cha vidatthiyo, idaṃ sugatassa sugatacīvarappamāṇaṃ. Ratanavaggo navamo. Tattha kho āyasmanto dvenavūti pācittiyā dhamme tatthāyasmante pucchāmi: Kaccattha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi: Kaccattha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi: Kaccattha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pācittiyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā antaragharaṃ pavaḍḍhāya hatthato khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sahatthā paṭiggahetvā khāti vā bhuñji vā, paridesatabbaṃ tena bhikkhunā kareyyaṃ āvuso dhammaṃ appaccakaṃ asappāyaṃ paridesanīyaṃ, taṃ paridesemīti. Bhikkhuneva kulesu nimantitā bhuñjanti, tatra ce bhikkhunī vosāsamānarūpāṭṭhitā hoti, idha sūpaṃ detha, idha odanaṃ dethāti. Tehi bhikkhūhi sā bhikkhunī upassādetabbā, upassakatā va bhikkhuniyā bhikkhū bhuñjantīti. Ekassapi ce bhikkhuno nappaṭibhāseyya taṃ bhikkhunaṃ upassādetuṃ, upassakatā va bhikkhuniyā bhikkhū bhuñjantīti, paridesatabbaṃ tehi bhikkhūhi kareyyaṃ āvuso dhammaṃ appaccamhā asappāyaṃ paridesanīyaṃ, taṃ paridesemāti. Yāni kho pana tāni sekhasamatāni kulāni, yo pana bhikkhu sekhasammatesu kulesu pubbe animantito akulīno khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sahatthā paṭiggahetvā khāti vā bhuñji vā, paridesatabbaṃ tena bhikkhunā kareyyaṃ āvuso dhammaṃ appaccakaṃ asappāyaṃ paridesanīyaṃ, taṃ paridesemīti. Yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsaṅkasammatāni sappaṭibhayāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu senāsanesu viharanto pubbe appaṭisaṃviditaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sahatthā paṭiggahetvā akulīno khāti vā bhuñji vā, paridesatabbaṃ tena bhikkhunā kareyyaṃ āvuso dhammaṃ appaccamhā asappāyaṃ paridesanīyaṃ, taṃ paridesemīti. Tattha kho āyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā tatthāyasmante pucchāmi: Kaccattha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi: Kaccattha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi: Kaccattha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pāṭidesanīyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto pañcasattati sekkhayā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Parimaṇḍalaṃ nivesessāmīti sekkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalaṃ pārupessāmīti sekkhā karaṇīyā. Supadakkhiṇāntaragre gāmesāmeti sikkhākaraṇīyaṃ. Supadakkhiṇāntaragre nisinnisāmeti sikkhākaraṇīyaṃ. Susaṃvutāntaragre gāmesāmeti sikkhākaraṇīyaṃ. Susaṃvutāntaragre nisinnisāmeti sikkhākaraṇīyaṃ. Okkaṭṭhacakkhuntaragre gāmesāmeti sikkhākaraṇīyaṃ. Okkaṭṭhacakkhuntaragre nisinnisāmeti sikkhākaraṇīyaṃ. Nayokkaṭṭhakāyantaragre gāmesāmeti sikkhākaraṇīyaṃ. Nayokkaṭṭhakāyantaragre nisinnisāmeti sikkhākaraṇīyaṃ. Parimaṇḍalavaggo paṭhamo. Nayuccakikāyantaragre gāmesāmeti sikkhākaraṇīyaṃ. Nayuccakikāyantaragre nisinnisāmeti sikkhākaraṇīyaṃ. Appasattontaraghare gāmesāmeti sikkhākaraṇīyaṃ. Appasattontaraghare nisinnisāmeti sikkhākaraṇīyaṃ. Nakāyappacālakantaraghare gāmesāmeti sikkhākaraṇīyaṃ. Nakāyappacālakantaraghare nisinnisāmeti sikkhākaraṇīyaṃ. Nabahuppacālakantaraghare gāmesāmeti sikkhākaraṇīyaṃ. Nabahuppacālakantaraghare nisinnisāmeti sikkhākaraṇīyaṃ. Nasesappacālakantaraghare gāmesāmeti sikkhākaraṇīyaṃ. Nasesappacālakantaraghare nisinnisāmeti sikkhākaraṇīyaṃ. Nayuccakikavaggo dutiyo. Nakhambhakatontaraghare gāmesāmeti sikkhākaraṇīyaṃ. Nakhambhakatontaraghare nisinnisāmeti sikkhākaraṇīyaṃ. Nayukuṇṭhitontaraghare gāmesāmeti sikkhākaraṇīyaṃ. Nayukuṇṭhitontaraghare nisinnisāmeti sikkhākaraṇīyaṃ. Nayukkuṭikāyantaraghare gāmesāmeti sikkhākaraṇīyaṃ. Nayapalatthikāyantaraghare gāmesāmeti sikkhākaraṇīyaṃ. Chhabbisatissaropāsakaccaṃ paṇṇapattaṃ parihāsāmeti sikkhākaraṇīyaṃ. Passasaññe paṇṇapattaṃ parihāsāmeti sikkhākaraṇīyaṃ. Sapadīnaṃ paṇṇapattaṃ parihāsāmeti sikkhākaraṇīyaṃ. Nayupato āmantatvā paṇṇapattaṃ bhuñjisāmeti sikkhākaraṇīyaṃ. Khambhakavaggo tatiyo. Sakaccaṃ paṇṇapattaṃ bhuñjisāmeti sikkhākaraṇīyaṃ. Passasaññe paṇṇapattaṃ bhuñjisāmeti sikkhākaraṇīyaṃ. Sapadīnaṃ paṇṇapattaṃ bhuñjisāmeti sikkhākaraṇīyaṃ. Samasūpakaṃ paṇṇapattaṃ bhuñjisāmeti sikkhākaraṇīyaṃ. Nayupato āmantatvā nayūpaṃ viñcañāṇaṃ ye ātanena bhuñjatha tesāṃ nibbhayukaṃ cittaṃ uppādeyīti sikkhākaraṇīyaṃ. Nayūpaṃ ye ātanaṃ ye ātanino ātanā abbhayupaññe chetvā bhuñjisāmeti sikkhākaraṇīyaṃ. Nayūpaṃ ye ātanaṃ ye ātanino ātanā abbhayupaññe chetvā bhuñjisāmeti sikkhākaraṇīyaṃ. Nayucchīṇasaññe paresaṃ pattaṃ ālokesāmeti sikkhākaraṇīyaṃ. Niyatamahantaṃ kabaḷaṃ karesāmeti sikkhākaraṇīyaṃ. Parimaṇḍalālopaṃ karesāmeti sikkhākaraṇīyaṃ. Sakaccavaggo catuttho. Nayanāhate kabaḷe mukhadvāraṃ muccaresāmeti sikkhākaraṇīyaṃ. Nabhuñjakeno sabbaṃ hatthaṃ mukhe pakkhipesāmeti sikkhākaraṇīyaṃ. Nasakabaḷena mukhena byāharesāmeti sikkhākaraṇīyaṃ. Napannukhepakaṃ bhuñjisāmeti sikkhākaraṇīyaṃ. Nasakabaḷena mukhena byāharesāmeti sikkhākaraṇīyaṃ. Napannukhepakaṃ bhuñjisāmeti sikkhākaraṇīyaṃ. Naavagganakaraṃ bhuñjisāmeti sikkhākaraṇīyaṃ. Nakabaḷāvacchedakaṃ bhuñjisāmeti sikkhākaraṇīyaṃ. Nahatthanathūpakaṃ bhuñjisāmeti sikkhākaraṇīyaṃ. Nasabbāvakkārakaṃ bhuñjisāmeti sikkhākaraṇīyaṃ. Najivhānicchārakaṃ bhuñjisāmeti sikkhākaraṇīyaṃ. Nacapucapukārakaṃ bhuñjisāmeti sikkhākaraṇīyaṃ. Kabaḷavaggo pañcamo. Carucarukārakaṃ bhuñjisāmeti sikkhākaraṇīyaṃ. Nahatthanīlakaṃ bhuñjisāmeti sikkhākaraṇīyaṃ. Napatthanīlakaṃ bhuñjisāmeti sikkhākaraṇīyaṃ. Naoṭṭhanīlakaṃ bhuñjisāmeti sikkhākaraṇīyaṃ. Nasasattakaṃ patthato vaṇṇaṃ antaraghare chaḍḍesāmeti sikkhākaraṇīyaṃ. Nasāmise nahatthe napānīyathālakaṃ paṭiggahesāmeti sikkhākaraṇīyaṃ. Nasasattakaṃ patthato vaṇṇaṃ antaraghare chaḍḍesāmeti sikkhākaraṇīyaṃ. Samattaṃ sabhojanapaṭisaṃyuttaṃ nakkhattapāṇe ca akalyāṇaṃ ca dhammaṃ desesāmeti sikkhākaraṇīyaṃ. Nadaṇḍapāṇe ca akalyāṇaṃ ca dhammaṃ desesāmeti sikkhākaraṇīyaṃ. Nasaṭṭhapāṇe ca akalyāṇaṃ ca dhammaṃ desesāmeti sikkhākaraṇīyaṃ. Naābudhapāṇe ca akalyāṇaṃ ca dhammaṃ desesāmeti sikkhākaraṇīyaṃ. Carucaruvaggo chaṭṭho. Napādukārūḷhassa ca akalyāṇaṃ ca dhammaṃ desesāmeti sikkhākaraṇīyaṃ. Naupāhanārūḷhassa ca akalyāṇaṃ ca dhammaṃ desesāmeti sikkhākaraṇīyaṃ. Nasayanagatassa ca akalyāṇaṃ ca dhammaṃ desesāmeti sikkhākaraṇīyaṃ. Nasayanakatassa ca akalyāṇaṃ ca dhammaṃ desesāmeti sikkhākaraṇīyaṃ. Napalatthikāya nisannassa ca akalyāṇaṃ ca dhammaṃ desesāmeti sikkhākaraṇīyaṃ. Desesāmeti sikkhākaraṇīyaṃ. Navedhitasesassa ca akalyāṇaṃ ca dhammaṃ desesāmeti sikkhākaraṇīyaṃ. Naokuṇṭhitasesassa ca akalyāṇaṃ ca dhammaṃ desesāmeti sikkhākaraṇīyaṃ. Nachamāyaṃ nisīditvā Āsane nisannassa akilānassa dhammaṃ desissāmīti sakkaṃ karaṇīyaṃ. Na nīce āsane nisittattve ucce āsane nisannassa akilānassa dhammaṃ desissāmīti sakkaṃ karaṇīyaṃ. Na ṭhitā nisannassa akilānassa dhammaṃ desissāmīti sakkaṃ karaṇīyaṃ. Na upaṭṭhāne gacchanto paṭṭhāne gacchantassa akilānassa dhammaṃ desissāmīti sakkaṃ karaṇīyaṃ. Na upaṭṭhāne gacchanto paṭṭhāne gacchantassa akilānassa dhammaṃ desissāmīti sakkaṃ karaṇīyaṃ. Soḷasa dhammadesanā paṭisaṃyuttā. Na ṭhitā akilāno uccāraṃ vippasāvaṃ vikarissāmīti sakkaṃ karaṇīyaṃ. Na harate akilāno uccāraṃ vippasāvaṃ vikhīlaṃ vikarissāmīti sakkaṃ karaṇīyaṃ. Na udake akilāno uccāraṃ vippasāvaṃ vikhīlaṃ vikarissāmīti sakkaṃ karaṇīyaṃ. Tayo pakaṇikā. Na ṭhitā pādukā vaggo sattamo uddiṭṭhako āyasmanto pañcasatati sikkhāya dhamme tatthāyasmante pucchāmi kaccittha pasotthī. Dutiyampi pucchāmi kaccittha pasotthī. Tatiyampi pucchāmi kaccittha pasotthī. Parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī evametaṃ dhārayāmi. Sikkhāya. Na ṭhitā. Ime kho panāyasmanto satta adhikaraṇasamathā dhamme uddesaṃ āgacchanti. Uppannuppannānaṃ adhikaraṇaṃ samathāya sammukhāvinayūtitabbo sativinayūtitabbo amūḷhavinayotitabbo pariññāya karitabbaṃ ye byassakā dasadhā byassakāti navaṭṭhārakoti. Uddiṭṭhā kho āyasmanto satta adhikaraṇasamathā dhamme tatthāyasmante pucchāmi kaccittha pasotthī. Dutiyampi pucchāmi kaccittha pasotthī. Tatiyampi pucchāmi kaccittha pasotthī. Parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī evametaṃ dhārayāmi. Adhikaraṇasamathā dhamme na ṭhitā. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto nidaanaṃ uddiṭṭhā cattāro pārājikā dhamme uddiṭṭhā terasa saṅghādisesā dhamme uddiṭṭhā dve aniyatā dhamme uddiṭṭhā tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhamme uddiṭṭhā dve anubhūti pācittiyā dhamme uddiṭṭhā cattāro parittesanaiyā dhamme uddiṭṭhā pañcasatati sikkhāya dhamme uddiṭṭhā satta adhikaraṇasamathā dhamme. Ettakaṃ tassa bhikkhavato suttāgataṃ suttapariyāpannaṃ anvaḍḍhametaṃ uddesaṃ āgacchati. Tattha sabbehi visamehi sammoditamānehi avipattimānehi sikkhitabbanti. Vuṭṭhāruddeso. Na ṭhito bhikkhu pātimokkhaṃ. Na ṭhitaṃ.